Fuilano jotono kulomo jotono khaka hamia faro norok ni hamjak ma bai norok ni khapurma bai puila rang YouTube ni rang manka hapka haita gangke besek hapka 9,900 something kana ingke belai no tongthokjak belai no kha tongthokha abo norok jajakmani bagui norok hamjakmani bagui tini mani manka angkai kintu kebangma video romani yagulo kebangma video kaham bo hamia bo ang to robo rongjaya editing khlaina bo rongya ke je ani video khlaya abo no direct norok ni bwskango riruo thumbnail logo khlaina ni ringya ingke tabu AI rok fai kisa kisa srengka ingke hene chachuya rokha ingke faidi ingke ani channel bising habinai legrana ingke amo joto norok ni chubamung norok ni hamjamung bai ingke kintu o puila rang manmani o rang no ang kaisa hostelo thangai khata kolom rok no pairenai eba borok no salsa mai chanani phano rang ri renai ani rang 9,900 something ingka aboni yagulo bang taisa box sini boroni je salsa ba phaisa chanani je rang nangmani abo haike phano ang rang renai eba tiffin dok phano ba khata kolom rok phano pai student dok ani bo to education eba rengmari no rogui ani channel hanggang ke aboni bagin ang student dok no best klai ba student dok kisa chubana ni muchung haita puila ani rang manmani bagui ke belai tong thokjak je manmani haita amo kisa kosto khlaika jora tri rok jora sanami video rok khlaika cherai rok chiri khokja rok wai solution no kana cherai rok ri kanjai ga lai thama rok no kana background rok sajongnani muchung ya ani je tongona haikena ang tongana muchung ba ani je khlaina muchung ani khlai tong norok ni bagui norok chajak khaiba chajak na chajai khaiba chajai gya abo to ang kulo khaina gari ta ang je muchung ani ang upload khlairu ingke tini belai tong thokjak ingke ang tabo ani channel logo kisa habi nai gena asuk bisi ang 2-3 বছর রকলে খাই কেনা 1-2 বছর রকলে খাই কেনা 1 বছর ইয়া 2 বছর বা 3 বছর রকলে ভিডিও আপলোড খাই কেনা এটা পইলা পইলা প্রগাই তো আসুক কুইয়া ingke tabo 1-2 বছর রক খাইকা ওকে education tui blang pora rong tui blang pora rong tui ba asuk nainai kri asuk samung nangjanai kri ingke entertainment dong gang jemon chamung mo samung rong ga to kobang borok naikhamu nge views bang kamu ke rang rong datin hap kamu ke rang hap nani kisa thopcha kena tui tui yungu mahai kisa thopcha wati kalai memang tui kodrong thang mahai ani ba hai kena kisa ke rang habon nugui tongo ingke rang habai tini finally $100 ngi bank ro transfer angka ani ya rang hapai ka ingke orang ang koi bin bisingo student dok no ओरैनाय बा बरनो माइ फाइसा चारिनाय हस्टेल लोगो गरै बिग्रा खांरा भाई हस्टेल लोगो थाङै माइ फाइसानि व्यवस्था एबा बय को कलम खातार एबा टिफिन फान चाइनानि व्यवस्था खालायनाय किसा मिसा बरनो आं रै बागै बा रै चारि फुनो गांगांके आं आन चैनल किसा अपलोड खालाय फुनो गाना इनके ताबो फाइदि आनि किसा चैनल बिसे हाविनाय लागेना बसक ताम हान चैनल an channel logo tam tong haita ke an channel komang habjak ke an channel lo tabuk sejora ang chabo chayabo hambo hamiabo 256 videos upload khlaijak tonga no jaga 256 video kom ya haita इनके subscriber 8.68k kajak mane no 8,680 am hairong khana haita इनका असल से 10,000 वो क्या को 10,000 काफ्रो कैसे गिफ्ट रख तुई फैन ama एक को क्लाइंट बगे है ता ते वो पॉपुलर क्लाइंट बगे है ता इनके हाँ मो आनी चैनल मोरो आंग रखा तम रखा फटी किसा पॉपुलर हो रही नहीं है नहीं लेकिन है ता आनी चैनल जब तो निको लेटेस्ट तो पॉपुलर तो ओल्डेस्ट नहीं तो पॉपुलर बोबो नहीं गिराना सब बिशी क्लाइंट या गुलो ani channel jotoni se video bo naijak khangke kogborok PGT chakri manai rok ni mokhang kuchung hanai rok mane obo 27k mane 27,000
3 month sigang 3 month sigang kok PGT manai 61 एबा 62 manai kok borok PGT manai rogni borokni photo rogno rei borokni biography ron kisa samani obono jotoni anaro popular mane jotoni naija kukha o video hinke teke sadai kelayo ngangke online rogo boroni kisa misa chubawoi boroni kisa misa class khlai ani oroni 31 haijona o kok PGT manai rokni bisingo tongo gamo barsa omo bo ani student no o jaga bo nukjakha bini picture am bin bumang kana bini picture bono sinai tongkana bin nongni borok tongnaikana nailaikana ngai kwbangma borok nailaikana aboni bagino 27000 borok naika omono jotoni ani popular ani channel ni jotoni sai views kwbang phainai ingkha kok borok PGT chakri manai rokni mokhang kuchung kuchung hnai romani omo jotoni naija kukhang ke aro ang busuk rang mankha angke oro 3 taka da $3 da $4 rang phaike o jaga o kaisa omo jotoni haisa na rang kwbang ke phaimani haida $4 da $3 phaike orni rang ingke abo kok borok kotal PGT chakri manbai kha hanai amke puila boroni merit list nongkhorpuru je boroni list nongkhor ka man kam ke posting man furo boroni offer man mani posting ya offer man mani ingke amke boroni merit list ba borno man sanai hanai bumung nongkhorpuru select furo haida karo ke 15 ke naija kha ingke among gangke MA kok boro entrance 2021 question paper solved by Raisa khone ingke amo ang solve khlaiman tam phaikaro naimani haida ingke oro kisa naija kha amo third tong haida 9.8 ke ingke tarpore amoro tongja dao haida ingke amoro hai ke ingke amote kaisa abo ang ani logino surprise rumani abo 5.7 ke naija kha 2 year ago 2 bochor ni sigang ang je furu gari ketal payo ang gari pai furu ang ani logino saya tini ang gari pai tong honai ingke bono surprise rumani ingke o video 5.7 ke naija kha bahaita angke dino sini 11 wedding anniversary mani chini kaijak mani sal 11 bochor kamani salo o gari pai ang bini bono mani gift roma haike tu mani haita angke bo 5.7 ke naija kha angke omorok ta ni video angke bisirba kwbang pugna ang education related ba TET roniti entrance roniti eba college rogo topic dong topic rona ang class khlaio angke baksa je saiman angke je saiman saimia angke tu saimia kwbang boro helpful man rokni salaio angke abo hai saka angke video khlaina ni tebo musungo tebo class khlaina musungo angkang jora class ro khlaio ingke jora man fro khlaio angke jora so man thaya biji rok tong bai khlaimania angke norokhone oro bo hairo class rok mannai asu entertainment to mai an channel nongkai to jaino idu and entertainment ni sanamka gaino khorsa sarai se sanamai ro ingke ang video rogo upload khlaiya ringi angke kwbang borok ano help khaigam hai khaijam khaidi ingke editing rogo kono khlaiya ringi angke paifur rogo puila pur tam khaiya na abo saimia khairo dairo ngam kaisa software manka on software nai ingke ani student Simon Dev Burma ingke sar nang bai khlaidi ingke ang abo software sur khlaija ingke te khayo video upload khlai dao ba sasen ai dang tai asu rung thaya hai dangke amorok ingke ani jotoni kusam ku pro video haida amke ani cherai kurung tabugo class 6 pori tong bini birthday bini thabu bai birthday cake damani amke bo cherai mosaman amke ang try khlai mani haida picnic amo joto ani student rok picnic thanai puro amo kolasarao sabrum kolasaro thangpro ata kok seta sadi nasinai de haida amo mosanani try khlai mani haida mosana nai mani ingke video do 2 ke naija tik haida 2.4 ke naija satik haida mosana nailai mani haida picnic thanglai tong thoklai mani haida amoro gorobo mosamani haida ingke oro ke acting rok khlai naitrung mani haida ingke amoro no ani video rok ingke besirbak pora rok no ba information rok ba amo hairok kwbang ingke tabuk TET 1 2 rok phai tongo TET PGT rok phai tongo ingke abo ni class rok ang try khlaina o jaga rana ani ingke besirbak ang class bai no ani YouTube channel cholio ingke abon bagino views rok kom naijak mani asuk naijak thaya tang ingke
poraro to joto borok nangya belang je nangnai bose aita dabuni jora to muni jangnai cinema rok recham ro abusi naijao aita comedy rok jang kana ro poraro agun bagi asing naijiga tobo ang first 256 video rumani yagulo ani $100 kau rang hapka aita belai tong thojak je sekpan mantun ek taka phano mantun abo anaro man khaba goi man ka haita ase laite teke man ma haita igo ke khoksa pano mantun khoni pano mantun tong thoka fia orang no ang ani pocket to ang bono naya ang amo student rok no mungsasuk chubana ni hne ani orang puila man mani rang no wan sujak haita ang ke noro nugan ang je pur chubao ang ani channel lo upload khlayan nge tin bagai asung nang situ narok jodi porarok ni bagai nangi tongkha video rok gang ke norok comment rok khlai sadi mohai video rok sanam di mohai rok ke norok support na hai ta norok je chadang mani norok je bujiangi tongmani a topic rok no jodi saka angke jodi ang comfortable lengka jodi ang a topic ang bujio jodi ang a topic no mano bang motamuti abuna idea tong ke norok na ang a idea tui a video rok no sanam na ke norok ni any kind of for no related যে কোনো পড়া বা মহাই কথমা মহাই কথমা বুসা পানো যেসে পানো যদি নর কমেন্ট খালাই অমন বুঝিং তো কে সাগরা দিয়ে মহাই নাঙি তো কে সাগরা দিয়ে নি কমেন্ট দগ রখাং গাংকে যদি আঙা কমেন্ট দগ পরি উই যদি আং মান থতক গাংকে আ ভিডিও রক সানাম নাই ইনকে আনো জায়গা নর মহাই চুবামু মান নাই ইনকে আং নর লিবাগি সালবুম বুম দংনাই তিনি আবা খানা ফাইনাই তবকে আং যে জোড়া মানফু ভিডিও রক সানাম কে ট্রিক tebo lo quality senaman ai dang kau quality senamna ya ang jepai man ka hagen ada kapas gaing kulo khorang mon khai dong ai kulo chera pun walai dong ai ani background ro haya pun ngai man topke ang je mu chungani abun upload khlayo gang ki no ni hamjung mong bai no ni chajang mong bai first rang mane belai no tong thok sa hai tang tebo hamjang mo di tebo chuba di gang ke 10k je pro subscriber kau Oke, afro ang kaisa nor ni bagai surprise tuwi dong ba surprise kaisa ranai tamur ranai abo ang saya tapi nor bagai kaisa gift abo lotter ro khalai je man nai chala panungtun bri panungtun ba student panungtun je panungtun bini bagai kaisa surprise dong nai jepru 10k kaw hita ta to 10k kaya ko ani bo 8.68k aso jora kal zaka hita oke তিনি বাগে আসক নং সিতুন আং কাছে জায়গা থাংনাनै নাঙি দंखा ओके তিনি অরন পাইলাইছিনাই ओके आवनो हानि चैनल जायनो इडु एन्ड एन्टारटेनमेन्ट ओके टाटा बाय बाय তিনি বাগে আসক নং সিতুন যতन तेविसा हायनो हाय सानजा काहा